udah situ rabu tu anak tu ukarumen nami das disima hamok kada jana ibu calak kami semua ini panggilan nami bertemu mauliati mauliati mah diha muna ang boro nami sininggulan kalau itu no dugo bima dilay nami lay si Hendra doon itu si Hendra mauliati mah di Tuhan hubereng dungsaw marasahot at perikon tagbadominar ni Bohimo jadi marhite parsaw ni baru namion, tubere namion sedang tabang hasehato bilay ko ng ibadokku tabang kapatsarian alay bang ibang punuhosong ng hudi nila tiksiritai imana termasuk sa pasikulan lubilah mungkin hurang pangakusyon na siswa na kituhatan ni hula-hula na ro sa pasikulan mungkin dari jalur berita sana inaron ko sumanon mungkin hurang parohaw jadi lang naik mudoy mana totuna hurang parohaw na tungtigan lagi botok kuate dohot laikku Lesi Hendra. Ima si dorong ko tong dua. Asal boy dongat mo sa rumah tuon. Gagana mo dolas keroha si tubona si tubo borong dongat mo sa rumah tuon to katikin mas ito. Ima si dorong ko tong molekor ibotok ko. Jadi tu borokku. Duksahat to dison di dua hotel kon di jauh tu bagas muna lawang amai. Jadi masalah serohakku alana tagbama gelekku. Nah saya liling naon hurang layak di ibutan dah suruh-suruh belok ke udokku jadi kata bagi honor lo si surokku beres doto boru batu buninga torohong malohong marroha teh jadi hubere nakin bohim bagat do alay sehay sa unang ko ni bagas roham dari jadi marhite hono ikolas torang atong muni hon anak ina boru totu maloma ho ito marroha mo tong hurang pinakiparohong mudo mo ni pasato dari Tuhan ajaran na daw marohan ay baru marohan na uri law nangadyo na borong do ang borong si batuan lumobi ba mga juga di mon niyon na mga lakon bere elakon jadi marsyasar mo tuloy bata laho mabuka di parumatang gamon jala berbuat baik maho asa gebeta mo akal sirohan di reza na inggulas sa luhukna kan lumobi ba dihami hula-hulang akababatuan akababam si huya si parang lumobi ko parang si batuan anong ditirin pulo burju maho ima sinoro ko tuho baruna manoho jadi dimerek ko si Hendra satu pinay na senileon siya ulong nagjuji wa ima mo lima ho Hendra senik ko tuha to nasik ko tahin na holokin de berhan tuho kon sabar matulang si darorok kami bahaduan minggu jangan sohakku dia lapo bari mon marohiet to maroha alay dung dia lapo kon gaya parsino dumu ikut tabang nama lomtok katikin namang gitu. Jadi bersetuan mamu di paroma tanggo muna asa dapot las miroha diamu lugo bimaran ini tuan muna. Somonima poda nasepet alay gansang may parokam to katikin namang gitu. Ima jo hata siya kami dosa atu nagpay. Ima jo siya kami ka rombongan ni hula-hula kasahak ma. Hamuman non mamita gendang ta nagpihang di jolo uli marohan kami mo la to pasatan na to muna. Taksi maliling di kota Makassar. Ito meron ka na sa kesimpulan apalagi itu generasi muda senari kalau senari kepada hong kata dahulu kita main berusak kok jadi aku mau menghidup kamu nanti apalagi bahwa morohani yang mau dua kahami kamu berjuji minum tuak baru bersabu-sabu kamu dua kahami mesti kamu lakukan rohamu dan romanuturi alai mau berusak itu kendaraan kamu nak sautik dulu komiate gajak tali dihoda talutu dorana suli hata pura hata dipatika dihamuda dua doyak borana kalau mangoloi hamu dipodo di sini maju mahamu tuaka masa depan jadi aku naruh penaki dan tarorai hami hamu mangoloi puka hamu dos tiroha berarti tepangane tu bukan hesikan dua hari muda dua bukan deh asal orang mahamu dengar si baru berarti isi kan kita musik kurang ada Oh
songoni pe parto lulus nu pasata mi sera rohanami asi marohan tu hatta sai kuburan na pinasuna. Raja di hula-hula nami mulai siang hula-hula na poso saat tu hula-hula na batua di saluhukna di papena mula kerajaan nami mulai siang na subut saat tu partikianon di naum di pasahat tamuna ulos siga jam rabu si rabu siang girma sokotan yang mulai yang kerajaan nami siga jam na tutu bari tagabe jam bari tahoras talumobi di anak dohok parumain namion sebajak pembaberana saya pema kapaso-paso tu abarana tu persabuhan dan tu abarana kapaso-paso mereka kerajaan nami asal dohon nami masuk adirok ni hata ni pengakuan orang positif kotakku sisa pemnawalu perbutuhan mawalili para mata mawalelu hata paso-paso nami nasahat ni hamuak kerajaan ni hula-hula nami saluhna kot mayatok apun nami bertemahijabu Alani matakas kayo po ang magkaulong na uli na rin ganito sa TikTok kung tangihokan. Asimat kong rohan kay bata, di sa hapong may buhang nakibara ka maning gulan. Jadi sunari kaya kamang guru, tugod namin ma. Kaya namin yun, dohok guru namin yun, tibagas muna. Dohon namin tunasidang, kaya dohon to guru. Tugod namin mahot tibagas mo, dohon namin makatali puli, Tuhan mong nagubag. Asa mapagabi na tinabot-tabuan. Hari umat kong gabi asal olo mahamutakas marsi pauloluan. Jadi tugod namin mahut bagas mo. Asal las maroham gaging las maroham ipatlot daw mo. Kasakul mo siya. Pasahatan ito hanggang.